Yes comrades, muli bwanji nonse kumene muli Amalawi. No, ine ndangoti ndingokamba apo leloli. Tiyambireni mmene mafuta akwera dzana ilo. Ndakhala ndikumvera anzanga akuyankhula, kulira. Inenso ndikulira, chikanenso ndi galimoto. I know how hard it is mafuta akadula. Ndoti mitunda yathu ina tichepesa kuyenda. Ngati timayenda mitunda itali ukaona abale panopa tisiya. Tizingoenda just within the town or within the boma. Chukwa mafuta adula kwa masalaries kapena ma business sakuyenda bwino. Ndiye mafuta amene adulamu zambiri zinthu zikhala zovutirapo. Ndiye kuti anthu ambiri amene timaona kale akukwera magalimoto akamapita ku town choka kumamisa. Panopa tizoona anthu ambiri akuyenda pansi. Even anthu ogwira ntchito ku Capitol Hill, kwenikweniko ku Capitol Hill aziyenda pansi. Mashortcut onse a town aziwa. From area 49, from Chitedze, from Ulikuni, from Bunda, anthu ena aziyenda pansi makamaka ogwira ntchito ngati za ulonda ndi ntchito zomwe samalipiridwa bwino kwa amwenye uku. Tizoona anthu ambiri kumazuka mwina 2 am munthu wazuka mamawa ndithu mbanda kuti aziyenda kukagwira ntchito mtown mu capital city. Ku Blantyre chimozimozi anthu aziyenda ndithu from Chilazulu kupita mu Blantyre kumayenda pansi. Mashortcut onse aziwa. Is because mafuta akwera. So anthu ambiri akamayenda pansi ziopsezo zimakhala zambiri kwa basi. Sikuti aliyense amatha kuyenda ndi ufulu wace kapena ndi chitetezo chake. Ena azikumana ndi mavuto ambiri, mwina kukhapidwa, kulalidwa mafoni, kuti zambiri zochitika. So kukwera kwa mafuta sikuti kapena ndi agalimoto okha kuvutika. Komanso anthu amene tiziyenda pansi, we are at risk. Anything can happen. Let's say munthu kuyenda pansi ndi mene zinthu zili panopa. Akubanso nawonso amene amabera anthu magalimoto. So magalimoto saziyenda. Akubanso pano azipanga target anthu oyenda pansi. So ziko lathu panopa we're in a crisis. Mmene mafuta akweramu we're already in a crisis. Anthu azimenyedwa, anthu aziladidwa katundu. Chifukwa kuti akamayenda pansi sikuti aliyense ali ndi step yo amaziwa kuthamanga. Makamaka azimayi. Kukhala mwina kugwiriridwa azimayi mmashortcut amene tiziyendamo. Komanso uhule ukhala wambiri kwa basi. Chifukwa ukamayenda pansi ndi azimayi kusagala nawo every day. Azimayi ndi azibambo kumayenda pamodzi. Mabanja awo anthu asokonezeka. Chifukwa sikuti kapena aliyense azikafika pa nyumba pache zuwa lisanalowe akamachoka kuntchito. Ndiye kuti amene azimayi amene ali mabanja kapena azibambo omwe ali pa banja aziyenda ndi azikazi eni ache ndi azimuna eni ake kusagana ndithu poyenda ulendo opita kuntchito. Kakhala kachizowerezi ndithu kumayenda pansi. Abambo ndi amayi akunyumba kumayenda pansi mwina ndi aneba ayikuyenda njira imodzi. Paka zinthu zambiri zomwe zikhala zachilendo anthu akamayenda pansi chocho talibe ndalama yokwera minibus yomwe yadula chifukwa kuti mafuta adula. Ana a school amene timapasa ndalama kuti akwere minibus apite ku school wawo. Ndiye kuti ana athu aziyenda pansi. Chifukwa makolo sangakwanirise kuti every day ana ndi ana atatu omwe akwera ma minibus. Ndiye ma minibus panopa adula. Ndi ana atatu ajakwere minibus from area 25 kukaphunzira ku area 3 kapena kukaphunzira m'maskulu a town abwino. Ana nazwera kukwera minibus zochipa panopa ma minibus adula. Ndiye kuti ana a school ambiri aziyenda pansi m'matown omwe. So kukhala chipwirikiti chachikulu kwambiri. Komanso nthawi iyi nthawi yachimanga. Mashortcut ambiri amene tiziyenda muli chimanga. Excuse me. Mashortcut ambiri amene tiziyenda panopa nthawi yolima muli chimanga. Muchimanga muja muzibisala anthu. Komanso chimanga chikakhwima. Mashortcut amene tiziyenda muja anthu ena akamapita ku nyumba ayenda pansi. Kunyumba kulibe chilichonse. Kukhala ndithu zolima zathu zambiri sizikhala zotetezedwa. Chifukwa anthu oyenda pansi aja ambiri ena azipita ku nyumba kulibe kena kalikonse. Azingothyola maungo azinzawo manyumbapo.
mamindamu kumaukumba mbatata zazinzawo manyumbawo. So kukwera kwa mafuta musangone mbali imodzi yayi, kwa muone kuti chilichonse chofunika pamwa wa munthu chasokonezeka. Ndime ndikuyankhula papa kuyenda pansi mashortcut kumayenda minda ya wanthu, anthu aziba chinangwa cha wanthu, chimanga chikakhwima anthu aziba chimanga azikadya kunyumba, sitikolola bwino yayi. So mafuta akwera mziko, expect these things to happen. Komanso security ichepa, apolisi nawonso mabudget awo oti akhale magalimoto awo mafuta azikateteza anthu mashortcut ena olo galimoto ya polisi singathe kuyenda, olo galimoto singathe kuyendako. So expect a lot of things zoyipa mafuta akagwera mziko, zambiri zoyipa mukumana nazo. Kuba kukhalapo kwambiri, kuphana kukhalapo kwambiri. Komanso ana achichepera asikana oti angokula kumene anamwali azikumana ndi zopsezo zosiyana-siyana. Some girls will be raped, ena zagwirira anthu. Chika masiku anatu ndi ma social media umu sawo pamunanso ya ana kukhala zambiri zinthu zoyipa kwambiri. And this is ni chinthu chomwe chikunikhumudwitsa kwambiri. Mafuta adula koma zimene zapangikezo kwa ana athu pa miyoyo yathu. Amalawi comrades tikumana mafuta ambiri. There are a lot of things that are going to happen. Pali zinthu zina zoyipa zomwenso mwina silizitha kuziziwa pa social media. Pali zambiri zovuta mafuta akakwera. So chofunika ndi chani? Chofunika chokuti anzathu amene akutilamulira zikoli achipani cha DPP apita mthali ka president athu akhale pansi mozama kuti apange sort out this mess. Chofunika apapa mafuta asike basi. Palibenso njira ina imene tingakambe kati nganene zotani. Chofunika pakhale njira mafuta agalimoto asike basi. Koma ngati mafuta agalimoto adakhala okwera choncho, nothing is going to work. Olo munganene chotani masamu ka chizungu chali kamunalo wa klasi yanji na mafuta agalimoto kumalawi kuno ngoti akwera amene akwera apapa kukhala 6 months mafuta alichikwerere choncho, expect problems. Mafuta akhala pambiri domestically koma payekha yense munthu akumana mafuta osiyana-siyana. Kukhala zinthu zoyipa zambiri chifukwa anthu they not afford kukwera galimoto zoyenda msanga. Chifukwa magalimoto mitengo yadula mumasities umu. Mabanja atha, ana athu ambiri sikulu sapita chisogolo. Chifukwa aziyenda pansi atatopa fika kunyumba. Performance ya kusukulu sikhalanso bwino ayi maklasi. Ana aziyenda mitundu yaitali kupita ku school amene amakwera ma minibus. Ndiye kuti azowerere kuyenda pansi, it will take time. So nkhani yokweza mafuta ngakhale inde pali zifukwa zoyenera zoti mafuta akwere, koma nakunena pa miyoyo yathu Amalawi ntchito ilipo yayikulu kwambiri. Ntchito yayikulu kwambiri. Makamaka zathu ananu amene adakali kupita ku school. Kuyenda pansi mitundu yaitali to and from. Munthu aziyenda every day. Munthu ogwira ntchito kapena mwana wa school aziyenda mwina pa siku 30 kilometers, 15 kilometers kuyenda pansi, 15 kilometers amene kupita ndi kubwera 30 kilometers. Komanso kudya ndiye kuti munthu amene jakamenda pansi amakhalanso wanjala kwambiri because amataya energy ambiri. So kwera kwa mafuta kuku comrades Malawians akuboma akhale pansi. It's better masubsidies akhalepo pa mafuta. Pakukhala chitetezo mafuta akhale ochipa kwa pakhale njira ina yake boma liteteze kuti mafuta athuwa anthu amayiko ena samatigule mochipa. Pakhale njira ndithu aliyense amene ndi galimoto kapena azigula mafuta pa filling station. Koma amene alibe galimoto kapena njinga za moto zikumanya muna zigubu chani kumapita across the borders. Koma mafuta na mafuta kumalawi kunoko asakwere kufika pamene afika apa. Achepeko ndithu. Mitengo ya mafuta ena kuchepa. Otherwise, comrades Malawians, mmene mafuta akweramu, expect chaos. Ndiponso amene akulamula boma lathu la chipani cha DPP. Anthu adali nawo nsanga kwambiri. Ku 2030 nkutali. DPP
sikhala mu mtendere ili mboma. Apita Mtharika jamkurukuta moyo sagona tulo. Just 6 months from today. Mona zambiri zizoziziswa zitachitika. Unless boma likweze masalari za anthu. Komanso boma lipeze njira yomwe ingamapezere ndalama zakunja. Chwa panopa kunena zona palibe chimene ya Malawi tupanga export. So we've got tough times to go. Kuti kakolere zinthu zathu even kupeza ma markets maiko akunja. There we are talking about August, September, October, November. Kwa panopa tilibe chomwe tikupanga kumalawi kuno tupanga export tikaendi forex. Chiwankhani yavuta apa ndi forex. Tilibe ndalama yakunja. Tilibe china chilichonse chomwe tikupanga export. So comrades Malawians, mukamalira pena kumaganiza zinthu ngati zimene zizi. Ife kulira kwanga ndi kumene ndikukuzana apapa. Mmene mafuta akwera, mafuta akita kumanayo kumalawi kuti ndamene wo. Kukhala umve matenda osiyana atipeza. Makamaka kukhuzana ndi zachikhalidwe cha anthu mmene timakhalira. Mamuna ndi mkazi. Kukhala uhule kumalawi wazaoneni. Azimayi athu manyumbamo azitithawa kumakafuna amuna ena cholinga chokuti mwina adyese ana pakhomo. Kapena apange zina zake zomwe ife amuna talephera kupanga. Moyo wathu ukhala bwino ya. Komanso kusowa kwa ntchito. Ana ena amene anamaliza skulu amangokhala azifuna ndalama. Akusowa chochita. Komanso pali mbali ina yake ya anthu ogwira ntchito ngati anzathu amakaniki magaraja. Chwa magamoto ambiri saziyenda mitundu yatali. Ndiyoti magamoto sazionongeka pafupi. Muzaona kuti amakanika ambiri panopa sazigwira ntchito. Chifukwa kuti gamoto sizionongeka. Gamoto siziyenda amene zimayenda kumbuyo kunseko. So ukwera kwa mafuta ukuku a Malawi. Tenti paone bwino. Boma lionepo bwino mafuta lichepese ndithu. Masubsidies aja akhalepo. Koma otherwise mmene zili apapa mmene mafuta tikugula 5,000 kwacha elita. A Malawi mavuto akulu kwa basi. Komanso vuto lina ndilo kuti anzathu achipani cha DPP pa kampeni yawo sananene zinthu zimene zizi kuti azapanga bwanji. Ndi zambiri zimene DPP ikupanga za chilendo. Ndicho chikakhala cha chilendo chimakhala chowawa kwa basi. Chimakhala ngati kuti munthu ukuyenda wapunthwa. Sunapange plan kuti upunthwa. Kena kubasi wapunthwa. You know it pains a lot. Chori mayendedwe yako basi wamba kusimphina munthu. So DPP apakisa ziko lathu anthu ife tamba kusimphina tapunthwa ndimene mafuta akula adulamu. So we can't afford, let's say kukaona mwana ku Blantyre from Mzimba is 110,000 kwacha. Kupita ndi kubwera 220,000. How many people can afford that money? Ndangati olo business yanji imene ungapange munthu kuti upeze ndalama imene yoyo ukaone mwana wako akudwala ku university ku Blantyre. So comrades Malawians, tikamakhala Malawi pena pake akulu amene amendesa boma 10,000 chilungamo. Mafuta amene akweramu, there's no any other explanation apart from kungosisa mitengo ya mafuta zinzikhale bwino. But otherwise 6 months from today amkurukuta moyo awo APM awo Malawi sizakondanso. Chipani cha DPP sizachikondanso Malawi muno ngati MCP imene inachitira. So comrades Malawians, muone zimene ndikunena panopa izi. Ena mkuona pang'ono koma nene ndikulowa deep. Mafuta amene akweramu is chaos ku Malawi kunoko. It's a national disaster kukweza mafuta. Muona zambiri zoziziswa, muona milandu yosiyana, muona matenda, muona anthu, even the poor performance ya ana athu ma school. Iwoneka ndithu because of mafuta adula. Comrades, think over that. Good morning.